Aisyah boleh satu lagi. Satu bulan sekali kalau bisa main ini. Main keras sadiki, mo takuman, cuy. Wasit sa tatawa. Wasit sa tatawa. Main bagara, main bagara. Main bagara. Nah, itu. Nah. Sorry, kawan, e. Bukan itu. Mas. Masuk. Ayo masuk aja, dua kali. Bola tinggi. Lagi ya? Hah? Aduh, mange, dua kali, eh. Mat, kasus di sana bagaimana itu, Mat? Kejadian di sana? Kasus beliau. Itu bagaimana ceritanya? Halo. Astaga. Bisa juga bola. Ya, iya, bisa. Oke. Lima. Lima, satu ya. Aduh, Bang e. Ya. Minggu, Maco, hei. Minggu. Oke, oke. Dua berapa? Delapan ya? Ya. Kontrol bola. Out tarus. Woi. Itu kalau siapa bisa? Siapa? Tidak. Tadi bilang berhenti, mo maeng, mo lawang. Udah, nggak apa-apa sama sekali. Bukan. Kalah terserah. Hah? Kalah terserah kalau su kalah. Tempat keringat lagi, kembali. Kota lu. Aduh. Makanya kalau main jangan banyak. Bola cuma dua, Pak Ai. Bayar, bayar.